Abɛi yitso 25. Solomon abɛi lɛ anɔtsamɔ. Solomon abɛi lɛ ekrokomɛi hu ni Yuda maŋtsɛ Hezekia webii lɛ ŋmala nɛ. Nyɔŋmɔ anunyam ji akɛ ekɛ sane atee, shi maŋtsɛmɛi anunyam ji akɛ amɛtao sane mli. Bɔ ni ŋwɛi kwɔ, ni shikpɔŋ hu mli kwɔ lɛ, nakai maŋtsɛmɛi ayitsoŋ kwɔ, anyɛɛɛ ana emli nii. Jiemɔ jwiɛtɛi fee lɛ kɛjɛ jwiɛtɛi lɛ mli, ni ŋaalɔ lɛ baana jwiɛtɛi krɔŋŋ ni ekɛtsu nii lɛ. Jiemɔ mɔ fɔŋ lɛ kɛjɛ maŋtsɛ he, ni jalɛ sane aaahi sɛi lɛ he. Kɛji oyɛ maŋtsɛ hiɛ lɛ, kaafee pupuupu, ni kaadamɔ mɛi wuji agbɛ he. Ejaakɛ ehi moŋ akɛ aaakɛɛ bo akɛ, ba yitso gbɛ nɛɛ, fe nɔ ni aaatsi bo kɛaatee najiaŋ shigbɛ ni lumɔ lɛ miikwɛ. Kaaye oyai ni okɛ nɔ ni okɛ ohiŋmɛi kɛkɛ na tee saneyeli he. Ejaakɛ naagbee mli kɛji onaanyo lɛ wo bo hiɛgbele lɛ, te obaafee tɛŋŋ? Kɛji okɛ onaanyo na sane lɛ, bo kɛ lɛ sɔŋŋ atao naa. Shi kaajie mɔ kroko teemɔŋ sane kpo, koni mɔ ni aaanu he lɛ akabawo bo hiɛgbele, ni ogbɛi gbonyo lɛ miika ohe. Wiemɔ ni aaawie be ni sa mli lɛ, etamɔ shika kpɔbii ni tara jwiɛtɛi mli. Bɔ ni shika ga kɛ shika ŋmiiŋmi hewulamɔ nii yɔɔ ha mɔ lɛ, nakai kãlɔ ni le nii yɔɔ ha toibolɔi. Bɔ ni snow mli jɔɔ ŋanii yɛ nikpamɔ be mli lɛ, nakai nɔŋŋ ji bɔfo anɔkwafo ha mɛi ni tsu lɛ lɛ. Ehaa enuŋtsɔmɛi lɛ atsui nyɔɔ amɛmli. Mɔ ni woɔ nikee he shi tsɛ eyeee shiwoo lɛ nɔ lɛ, etamɔ blɔtu kɛ kɔɔyɔɔ ni nu bɛ mli. Aaanyɛ akɛ tsuishitoo blɛoo atsake nɔyelɔ jwɛŋmɔ, ni naajɔlɛ wiemɔ kuɔ wu. Kɛ ona woo lɛ, kaaye fe nine, koni eti bo ni oshwe oshwie. Kaafɔ onaanyo we shwɛmɔ, koni osane miije etsine ni ehe miitsɛ bo. Mɔ ni yeɔ amale odase yɛ enaanyo he lɛ, etamɔ tsokpoti loo klante loo gãa mlibi ni naa ba. Hiɛ ni akɛfɔɔ kutumpɔfo nɔ yɛ fimɔ be mli lɛ, etamɔ nyanyɔŋ ni ewɔtsɔ loo nane ni elɔge. Mɔ ni jieɔ mɔ he atade yɛ fɛi be mli, aloo ekɛ ashiŋ toɔ pilamɔ nɔ lɛ, etamɔ mɔ ni laa lalai kɛshɛjeɔ mɔ mii, shi jeee kɛ etsui mli fɛɛ. Kɛji hɔmɔ miiye ohenyɛlɔ lɛ, ha lɛ nii eye, ni kɛji kumai miiye lɛ lɛ, ha lɛ nu enu. Ejaakɛ kɛji ofee nakai lɛ, ooowo lɛ hiɛgbele kpɔtɔɔ, ni Yehowa aaawo bo he nyɔmɔ. Bɔ ni kooyigbɛ kɔɔyɔɔ kɛ nu nɛmɔ baa lɛ, nakai nɔŋŋ mɔ he wiemɔ kɛ hiɛtumɔ baa. Faŋ nɔ ni oyahi tsu yiteŋ kpokplobiaŋ fe nɔ ni okɛ yoo beilɔ aaahi shia kome mli. Bɔ ni nu hɔɔ yɔɔ ha mɔ ni kumai yeɔ lɛ lɛ, nakai ji sane kpakpa ni akɛjɛ maŋsɛɛ shɔŋŋ kɛba. Jalɔ ni nyɛɛɛ shi afi yɛ mɔ fɔŋ hiɛ lɛ, etamɔ nu hiŋmɛi ni anyiɛ mli kɛ nubu ni akpɔtɔ lɛ. Wuoyeli tsɔ ehiii, hiɛtaomɔ tsɔ hu ehiii. Mɔ ni nyɛɛɛ ehe nɔ eye lɛ, etamɔ maŋ ni akumɔ ehe gbogboi ashwie shi. Hallelujah. Abɛi yitso 26. Snow enɛɛɛ yɛ latsaa be mli, ni nu enɛɛɛ yɛ nikpamɔ beiaŋ. Nakai hiɛnyam esaaa kwashia. Bɔ ni aflimata filikiɔ, ni nyɔŋmɔbi tɛte filikiɔ lɛ, nakai yakaloomɔ mɔɔɔ mɔ. Kplebi sa okpɔŋɔ, ni manyoflɛ sa teji, ni kpaa sa kwashia kotosɛɛ. Kaakwɛ kwashia sanebimɔ ni oha lɛ nakai hetoo, no lɛ oootsɔ tamɔ lɛ. Kwɛmɔ kwashia sanebimɔ ni oha lɛ hetoo, koni ekabu ehe nilelɔ. Mɔ ni kɛ shɛɛ tsuɔ kwashia lɛ, eetɔ̃tɔ̃ lɛ diɛŋtsɛ enane, ni eetaoɔ sane eha ehe. Bɔ ni obubuafo naji tsotsoroɔ ehe ni hewalɛ bɛ mli lɛ, nakai nɔŋŋ kwashia daaŋ abɛi yɔɔ efolo. Mɔ ni woɔ kwashia hiɛ nyam lɛ, etamɔ mɔ ko ni ekɔ tɛ ewo akromia mli. Bɔ ni ŋmei tso yɔɔ yɛ daatɔlɔ dɛŋ lɛ, nakai abɛ yɔɔ yɛ kwashia daaŋ. Mɔ ni bɔɔ kwashia loo daatɔlɔ ni miiho apaa lɛ, etamɔ gãitsɛ̃lɔ ni miipila mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ. Kwashia ni kuɔ esɛɛ eyafeɔ ebuului anii ekoŋŋ lɛ, etamɔ gbee ni kuɔ esɛɛ kɛyaa eshweehe. Hiɛnɔkamɔ yɛ ha kwashia fe gbɔmɔ ni buɔ ehe nilelɔ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ. Anihaolɔ ji mɔ ni kɛɔ akɛ: Jata yɛ gbɛ lɛ nɔ, jata yɛ blohui lɛ amli. Bɔ ni shinaa tsɔmɔɔ yɛ esɛɛ sai anɔ pɛ lɛ, nakai anihaolɔ hetsɔɔmɔ yɔɔ yɛ esaa mli. Anihaolɔ kɛ enine woɔ kã mli, shi ewaa ehaa lɛ akɛ ekɛ enine lɛ aaawo edaaŋ tete. Anihaolɔ buɔ ehe nilelɔ yɛ lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ fe nilelɔi kpawo ni haa sane hetoo ni ja. Mɔ ni kɛ ehe woɔ bei ni kɔɔɔ ehe eko mli lɛ, etamɔ mɔ ko ni mɔɔ gbee gbɔ ni miiho toi mli. Mɔ ni shishiuɔ enaanyo ni ekɛɔ lɛ akɛ: Shwɛmɔ kɛkɛ mikɛ bo shwɛɔ lɛ, etamɔ sɛkɛyelɔ ni kɛ latsei kɛ gãi kɛ gbele shwɛɔ. Kɛji la etã lɛ, la gboɔ, ni kɛji ablɛbi wielɔ bɛ lɛ, bei sɛɛ foɔ. Bɔ ni ŋai haaa la srɛmi agbo, ni lai haaa la agbo lɛ, nakai nɔŋŋ beilɔ haa bei mli waa. Ablɛbi wielɔ wiemɔ tamɔ dɔkɔdɔkɔ nii ni ŋɔɔ jogbaŋŋ, ni wɔsumɔɔ akɛ wɔye wɔwo wɔmusuŋ obɔ. Naadɔkɔbii wiemɔ ni jɛɛɛ tsuijurɔ mli lɛ, etamɔ ŋɛsu ko ni akɛ jwiɛtɛi ekpa he. Nyɛlɔ kɛ enaabu saa ewiemɔ he, shi etsuiŋ lɛ eelaka mɔ. Kɛji eewie dɔkɔbii lɛ, kaahe lɛ oye, ejaakɛ yiŋtoi fɔji eyi etsui mli obɔ. Ekɛ emɔ nyɛɛ teɔ nɛ, shi aaajie egbɔmɔ fɔŋ lɛ kpo atsɔɔ yɛ asafo hiɛ kɛ̃. Mɔ ni kɛ yiŋtoo fɔŋ tsaa bu lɛ, lɛ nɔŋŋ eeegbee mli. Ni mɔ ni kɛ yiŋsha kokloɔ tɛ lɛ, lɛ nɔŋŋ enɔ tɛ lɛ aaaku sɛɛ agbee. Kɛji oonyɛ mɔ ko lɛ, no owieɔ omaleɔ ehe fɔŋ, ni mɔ yiteŋ mluwoo lɛ, ekɛ shigbeemɔ baa. Hallelujah.